Регионсенчи ял хуҫалӑх министерствисен ертӳҫисем ҫавӑн пекех республикӑри кондитер фабрикине ҫитсе курчӗҫ. Шупашкарта кӑларакан пылак ҫимӗҫ Раҫҫейре кӑна мар, тӗнчипе паллӑ. Шоколад конфета, карамеле, вафли печение хӑйне евӗрлӗ рецептпа тата ҫӗнӗ йышши технологисемпе хатӗрлеҫҫӗ кунта. Чӑваш Ене килнӗ хӑнасем продукци, оборудовани пахалӑхне пысӑк хак пачӗҫ. Фабрика ял хуҫалӑх продукцине туса илессипе аталанма та вӑй ҫитерет. Пысӑк выльӑх-чӗрлӗх комплексӗ тытать, сӗтрен тунӑ продукцие сутлӑха кӑларать. Предприятире выльӑх апатне хатӗрлессипе те хӑйсемех ӗҫлеҫҫӗ. Халӗ вӗсем хӗрсе кайсах ҫуракие тухма хатӗрленеҫҫӗ.